He ipo e whirinaki ana ki te hākinakina hei oranga mō rāua. Kei roto a Tyler Nathan Wong i te kapa takiwhitu wāhine o te motu, ā, ko te mahi a tana tāne a Tupuria King ko te waka ama. Kei te tonga o Kaitaia rāua e noho rāhui whakamohoao ana. I runga i te mōhio, kua whakatārewahia te Taumāhekeheke o te Ao ki Tōkio, te whakataetae nui mā Nathan Wong, Me te whakataetae waka ama o te ao, te kaupapa nui mā King i tēnei tau. Ki ahatia e whakapau kaha tonu ana rāua kia pakari te hauora, ā, e whirinaki ana ki te auahatanga kia aro nui tonu ai rāua ki te whakangungu. E waea haere nei ēnei kaiparatoa ki tēnei taumata hou, arā te noho rāhui. Teaching this one some rugby skills. Not sure if you saw some of his kicks, they were a bit average, but his passing's a lot better. Nō mua i te noho rāhui ā-motu i te whakarite a Tyler Nathan Wong o te kapa takiwhitu o Aotearoa mō te whakataetae o Rimipia, tōna tikanga ka tū a te marama o Hūrae. You know, you are a bit gutted at the same time because you've worked for long hard years to be in the right physical, mental, everything type of shape to be able to go out and perform at this, this time. Would have been a few more months. So I think it just goes back to then you, you go back to your management and your team, and it just takes a bit more planning to make sure that then you can, I guess, get them the right training, the right mental work to then peak again next year. Ā, i te whakarite tōna hoa rangatira a Tupuria King mō ngā rēhi hoe waka ama o te ao ki tāwāhi. Pēnei i te whakataetae o te ao tōna tikanga, ka tū ki Hawaii a te marama o Ākuhata. A bit of a shock to the system, especially not just the Worlds, but a lot of the races leading up to then are cancelled. So, um, yeah, I think everyone's kind of wondering what their, what their goals are next. Ahatia, he koanga ngākau pea te noho rāhui ki te raki. You know, I think it's a good time to reset, um, spend a bit of time with family and still stay fit, still stay active, but um, you know, it's a bit, it's a good time to, to kind of look forward to the future and, and plan for the next big race. Nā te mea he toki te tokorua nei i roto i ō rāua ake momo hākinakina, karawhiu ana te pātai, he aha te rautaki whakangungu ināianei? You know, we've been going on um, nice long runs, uh, getting a good little HIIT workout out on the, the patio, and then making sure we also get our recovery and, you know, dips in the, the cold river. Having Tyler around is quite quite good. Um, you know, I can't get on the water now, so a lot of half of my workouts are training on land, running, biking. Turn this simple rowing machine into what hopefully is the most resistive paddling machine out there. Ā, he wero tā te kīngi nei o te waka āma ki ngā kaipara e noho rāhui ana. 50 Ks in 24 hours. So you can run 10k in the morning, bike 20k in the lunchtime, and then row on a machine in the afternoon. Tūturu, hakoa kua motu te here ā-tinana ki Tūmatawhānui, e whātoro tonu ana te aroha ki te tini me te mano. Hārata Brown, Te Karere.